Tapi kula niku wingi-wingi jen kepikiran gitu. Kula kepikiran supados saya ngaji itu kan mulai 2004. Cuma sing ngaji teng mriki terbuka mulai 2005 pinten. Jelas niki tajdidun niat bahwa pertemanan kula jenengan niku kabeh napa fillah. Insyaallah nak pertemanan niki fillah jeung ben jenengan diberi satu mimbar yang semuanya serba nur. Itu gini ku tiang-tiang sing kekancan krana napa Allah. Mun ajenengan ngandel kula, kekancan krana Allah iku mboten kudu sedekah teng kula, hormat kula mboten. Misale sing seneng sedekah nggih angsal, sing mboten seneng nggih angsal nak pertimbangane Islam. Misale dibang dhuwit tak kena Gus Pak wis juga tak kena bojoku wae sing melarat itu nggih Islami, paham nggih? Paham nggih? Niku nggih napa? Islami. Sementing aja krana medhit. Dhuwit tak kena Gus Pak iman, tak kena bojo iman, tak kena anak iman, tak kena mbah iman. Itu bodoh nanti pun keliru banget. Ini penting kalau aturaken kalau akhir-akhir ini sering nopo guys, sering ngipi, sering pancen susah. Kulo nganti sakniki susah kulo teng donya ku sitok nggih. Maksiat itu menciptakan ekonomi. Jadi kulo niku seneng ibadah teng donya namung haji. Mboten seneng haji, seneng sistem ibadah haji. Niki logikanya gini nggih. Misalnya ada doli sebelum ditutup. Kalau ada komplek prostitusi itu artinya kan transaksi seksnya juga bayar. Nanti di seputar situ ono bakul mie. Mungkin taksi malam-malam yang antarkan hidung belang. Nanti mungkin seputar situ juga laris. Macam-macam. Makanya itu yang diwawancarai di Keramat Tungkak dulu di Jakarta itu lucu. Ada bakul mie itu orangnya soleh. Dia ya tidak pernah zina, ya tidak pernah apa-apa, tapi dia bakul mie seputar situ. Ketika ditutup ditanya, kamu susah ya? Susah sekarang sepi. Itu kan lucu. Jadi jangan kira Anda yang tidak berzina itu terus tidak memberi kontribusi. Mungkin kita supir taksi atau supir beca, paham ya? Mungkin kita punya warung seputar situ yang larisi ya orang-orang yang mau ke situ. Jadi sing iso nandingi niku namung haji. Haji itu satu-satunya ibadah sing iso nandingi gemerlap ibadah maksiat. Orang datang ke Las Vegas itu hanya berapa? Yang datang ke Hollywood hanya berapa? Tapi kalau yang datang di haji itu melibatkan ada hotel, ada catering, uangnya triliunan. Yang dikorupsi di Indonesia saja nopo triliun. Artinya satu ibadah yang ibadah tapi nyiptakan nopo ekonomi. Selama ini ekonomi itu masih kalah dengan maksiat. Ayo penjualan tasbih bek kondom kata pundi. Yang bisa nandingi itu hanya nopo haji. Bahkan saya diceritani teman-teman itu yang hidup, yang sekolah di Italia itu. Vatikan itu paling susah itu mikir haji karena kota suci Roma itu tidak serame nopo Ka'bah. Sama padahal agama Kristen itu lebih banyak. Artinya orang Kristen lebih banyak, lebih mapan, tapi kok tetap rame Ka'bah ya, soalnya Ka'bah kok rame Ka'bah. Itu tidak hanya musim haji. Misa yang suci di Vatikan saja masih rame umroh. Nggak usah ditandingi haji, baru dengan umroh aja ya bisa. Bahkan penerbang-penerbang dari Inggris dari mana-mana itu nggak bisa bayangkan kalau di dunia ini tidak musim haji, karena surplusnya para pebisnis pesawat itu ya pas musim haji. Itu kan banyak tuh yang pesawat dari Perancis ke Inggris terus dikelapi Garuda, dipiloti Perancis berangkat, tapi tetap supirnya saking budi Perancis. Lalu sadaqallahul azim ketika Allah dawuh ja'alallahul ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas. Allah boten dawuh qiyaman lil mukminin tapi qiyamal linnas. Jadi Ka'bah itu akan diciptakan Allah sebagai qiyaman linnas saka gurune manusa. Karena sekarang sistem perdagangan di dunia itu termasuk faktori hidup itu karena musim haji dan apa umrah. Itu kita harus syukur. Ada ibadah sing ngasilno apa? Duit. Karena banyak maksiat yang sudah menghasilkan apa? Duit. Jadi kula suwun jenengan seneng kula seneng jenengan kabeh menapa fillah. Fillah wis wae kabeh perhitungane faktor Allah Subhanahu wa taala. Niki sing terakhir kula tutup ngangge ilmu akidah nggih. Masalah niki mawon. Nomor kali itu hanya ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya tidak bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab hadis Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis nggak jelas mbok maudhu mbok sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real nyata.
Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abdul Hasan Asy'adili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Qur'an fi asma'ihi ta'ala. Jadi saka guru ilmune Quran namung setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama konco-konco sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumiitu. Wa huwa Allah wa allazi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumiitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumiitu. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ana Ruhin, ana manusia-manusia ngeten. Terus kita akan bilang, manusia iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia iku iso urip nak uteke gak remek, gak diglindes truk. Nah, jantungnya oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat. Karena manusia ya sudah begini, maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu, iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu ini namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa, wa huwal ladzi yuhyi, karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan, karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah kita-kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru, jantung, terus percayane kenemen rendah. Suwe-suwe wong Islam diam-diam ya melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangin neh carane piye lha iku wis lha iku musibah. Ana apa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya iman-iman sefaktor Allah nopo hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung, itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu ya wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Paham sih kalau maksudnya? Nah itu pentingnya kenal ulama. Nah, kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah, karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kayak wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran, ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran ibu takoki ngono. Itu kan. Nah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Lane tiang Yahudi, tiang Nasrani dikritik Allah wa ma qadaru wa haqqa qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Ya ambek yang mereka lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak, berarti anak nopo zina. Terus cari pangeran anggo jelek wong Yahudi, jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang, inna masalah Isa inda wahi kama salih nopo Adam. Nah Isa itu mohal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tambah ibu. Lah ya itu pentingnya ngaji itu sono pembanding. Jadi gue nak dewa-dewa no yang anda ketahui, anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang tenang-tenangan, tapi kafir diam-diam. Perkara ini meragukan kekuasaannya nopo Allah. Jadi kulane kan delok wong nggih bingung. Nah, aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah. Kata wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa,
Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan? Ya bisa, karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat ra butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa Allah wallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini penting kalau aturaken dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya. Terus yang terakhir itu syarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensyarah Ihya. Kebetulan kalau kemarin itu sering menghatamkan Ihya. Urut, maksudnya buatan maca acak, buatan urut. Nah sampai kan ya ora urut ya ora hatam. Jadi artinya yang mau maca ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan nak ngaji hatam tapi buatan apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450 beliau lahir kapundhut 505. Ora ana sing nyarai 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Zuriyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtado napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi tapi kula nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ini misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman ya jenenge Nur Aini. Engko misale sing wong nakal ya jenenge Solikati, sebagai masih gitu. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh ya ora janggal lah orang Islam. Ya kita menjadi mayoritas di Jumatan raisin, sampai sholat raisin, mereka mayoritas Islam. Meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo sholat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon ya, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita kok apa sholat, kita kok masjidnya rawani, wes meragukan orang-orang yang jelas, sing ditakoi tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ora salat lah asal Islam, kita kok masjid ora sungkan wong dekne Islam. Itu zaman Sidina Umar ketika apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, Jawa Umar dapat karena memperbanyak kuantitas. Lah iku ya al-mutahabbina napa? Hilang. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal itu saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wong akeh diku Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi sing ora Jumatan. Dadi yo dene ra Jumatan jagongan mek Cina. Oh niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos, tapi Jumatan nggih boten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bila ya apa Jumatan. Mereka dua iman, dua apa? Dua iman. Ya masalah Islam sing kurang-kurang ngoten niku terus saleh kaya sampean nggih boten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lane ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat itu dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing mau napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Dekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dekne duwe ketakwaan iku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dia zina, maksiat, maling iku maksiat ngono ae, tapi tetap dene membunuh orang mlakune teori non nopo Islam. Lagi sama saya hitung secara ekonomi, mugo kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh nek Allah ngitung permiskolan apa? Cara saya hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul iku Islam kabeh, gak sholat kabeh. Sing sholat iku mau 10%, berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas.
Berarti kan nggak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Satu, patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab nggak ono gereja itu sebab apa? Sebab pokoknya Islam soleh asal Islam. Lha boten tak bedhei. Sebabnya ora ono gereja itu asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam itu wis iso gusur kemungkinan ono tempat kemusyrikan. Kowe sekali-kali ngregani wong ora saleh kancamu ya kowe dhewe ada udah sawangane ora siap aku ngelem ora saleh. Olehmu sombong lho, wong padha ora saleh kok ora ngelem ora saleh. Artinya memberi kontribusi kan betul. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bariku kowe di anak senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Lah anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi yo mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lha iku ana butuh salat bareng. Lah saiki wong ku bodho masal, mangsane iman be Islam ku dadi sita. Padahal sing darani iman kuwi pokoke nyakini nek ana Allah. Lah sing darani Islam. Lho salat rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri yo do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, wong kadung Islam kok ora salat. Iman iku rukun iman, nak salat iku rukun. Angel nerangno. Kami atas iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk minabillah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam siji. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukun Islam tok apa rukun iman? Rukun Islam. Nak rukun iman ana salat ora? Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman? Ijek iman. Ndak. Sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Dong gitu, misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Sesuai sak Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut. Babylon kota tenung. Gara-gara wong do iman hilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kayak rata-rata wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik kan. Iku baru kayak wong saleh apa baru kayak asal Islam? Baru kayak asal Islam. Soal mereka ada sholat, soal mereka ada benar ya kita bina. Tapi ojo mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane gitu dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong. Mereka ku anti liyane Allah kok napa? Kok kafir. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa? Fillah. Jadi sadar kontribusine tiyang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiang nopo Islam. Paham gitu terus Allah nu ngitung nu per miskola nopo darah nggih per nopo miskola nopo darah. Lagi kuatir kula ngoten niku. Bisnis prostitusi ngelahirno bisnis. Bisnis tinju kados teng Hollywood teng Las Vegas lu ngasil bisnis. Bisnis penjualan CD porno yang ngasih lo bisnis. Ini kalau bisnis ini terlalu kuat, lama-lama dunia ini bergantung sistem maksiat. Nah, sistem maksiatnya tutup, bisnisnya tutup. Seperti tempat-tempat maksiat dulu di Doli, di Keramat Tungkak ditutup. Yang protes tidak hanya lonte-lontenya, tapi pedagang mie protes, taksi seputar juga protes, tukang ojek protes. Padahal mereka orang-orang soleh. Artinya tidak terlibat begitu. Tapi sudah menjadi sistem apa? Bisnis, sistem ekonomi. Nah kula suwun jenengan dalam kesalian nak iso juga jadi sistem nopo ekonomi supaya lebih kuat. Ini kados Ka'bah niku. Ja'alallahul
Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas. Jadi sekarang pesawat-pesawat di dunia musim haji seneng mergo di order di beberapa negara Islam. Itu kalau ndak bisa bangkrut itu. Nah mesti payune. Uji antri bisa. Di kula suwun lewat ngaji niki jenengan tambah seneng teng Allah, nggih seneng teng ibadahe napa? Apa? Nggih liwat ngaten. Lha iku nak sampean seneng kula seneng jenengan faktor pangeran fillah. Niku jengben diangkat pangeran terus diumumno ainal mutahabuna napa bijalali. Dadi niki hadis sahih tenggene Bukhari wonten teng Muslim wonten al yauma udzilluhum yauma la dzilla illa lilli. Terus mulane sampean rasa seneng macam-macam pun. Pokoke nek seneng bojo nggih piye wae iki sing nolak zina. Mas yo ngamukan wis. Barokah bojo iki kowe ora selingkuh. Aja kok gara-gara bojo kereng malah selingkuh lek malah kuale-wale kowe. malah kuale-wale. Jadi dawuh Imam Ghazali misalnya kayak senang bojo mbok anggap penolak zina iku yo berarti kayak seneng villa, seneng duwe anak mergo soban niku calon penerus sujud berarti seneng napa villa. Terus seneng wong Islam sing ora tau salat, ora tau zakat mergo piye wae anti kemusyrikan, anti nyembah liyane Allah iku ya seneng villa. Ya semuanya ya ada kadarnya, tapi piye wae asal mukmin berarti dia anti Tuhan selain Allah. Pun kita terus niki kitab jinan simpen bahwa niki napa memperbarui ukhuwah nggih, memperbarui ukhuwah bahwa hubungan kula jenengan niku fillah. Mulane kula boten ate kecewa mbek jenengan mbok kurang sopan, mbok kurang apa boten roh. Boten roh. Ora sopanem piye ora roh. Sopanem piye boten roh. Iki kula niati kula ngaji teng mriki seneng napa fillah. Kaki kanca-kanca sing hafal Quran sing saged ngaji kula suwun nak maca Quran terutama ning sifate Allah niku sing sifat hakiki. Liyane niku disebut Quran karena menjadi hukum publik. Kados tadi misalnya sampean jagoan mbek tiyang ditakoki. Misale Ruhin jantungnya dicoplok urip ta ora? Ki sampean jawab ya Ruhin nek jantungnya dicoplok ya mati. Nek disembelih ndase prudul mati ta ora? Ya mati. Tapi kowe ra iso nyifati Allah. Allah iso gak gawe Ruhin ndas tok urip. Tetap kita sifati sakit, ya tetap kita sifati sakit. Lah misalnya kita memaksakan, terus bayang noni dia ya udah stok urip. Ya kita bayang no zaman pasir jadi Nabi Adam, piye? Nah itu melani kadang Allah kurang nyebut objek tapi mau nyebut wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Allah sing nguripno lan sing matekno gak nyebut objek. Mergo nek nyebut objek, wong ra iso bayangno ndas keputul urip, wong tanpa jantung urip. Mergo kesuwen oleh delok wong urip ku syaraté nganggo sita. Paham ya? Tapi misalnya kowe dadi Nabi Adam. Misalnya kowe bayangno dadi Nabi Adam barang rapopo kowe bayangno dadi Nabi Adam. Tuwangi ning donya dhewean. Gusti kula king pundi? Niki lho kok pasir. Menawa Nabi Adam malah janggal. Ana wong kok ora percaya. Menawa nak ketemu pasir kok ora dadi aku yo. Mergo dekne ngerti ku jenise, napa? Mergo ngerti ku apa? Cara kowe dadi Nabi Adam dhewean. Angger dikandani pangeran niku kula urip ing putih Gusti lho kok pasir. Menawa tiap ora pasir kok gak dadi aku, malah dinteni dadine kan. Karena dia pengetahuannya tunggal, materine kok napa? Materine kok napa? Pasir. Nah, makanya ilmu yang kita ketahui sekarang itu jangan menipu. Mulane kula nu sering debat mbek kiai ditangeli ngeten. Gus, mosok wong ning panase neraka iki iso urip. Tapi nek apa nek neraka urip ra iso, ketoke kok angel, Gus. Agak tak nyoal neraka kok koyo PKI ya. Maksudnya tak lalal-lalal banyu ayo ra iso urip. Ada sing mbok soal neraka mesti dicampur PKI ya. Kita ini kan menjadi aneh, seakan-akan menggugat mosok ning neraka panase ngono wong iso urip. Kenapa objeknya neraka ora hanya Islam, hanya agama? Padahal kita juga gak bisa membayangkan urip dicelupno banyu, dilelep-lelepno iso urip ta? Gak bisa kan? Lha ya nek padha-padha ra iso iku kudune contone aja neraka iku contoh agama, contone banyu ditimbun ning tanah. Kalau nuruti ilmune manusia ndak bisa bayangkan hidup kan hanya di neraka kan ditimbun tanah ya ndak bisa hidup, ditabak jero banyu. Ndak bisa hidup. Lah padha. Kita sendiri aku dhewe bayangno ning donya iso urip ku ya aneh. Wong ora ora sebab urip kok iso urip. Ana kula nate ketemu tiyang lagi PKI tobat gara-gara ngaji kula tak takoki ngoten. Lah kowe kok iso urip sebab apa? Ya gak tahu pokoknya hidup. Nang kowe dhewe urip ora sebab kok saiki bareng urip tak kok apa.
Jadi kalau suwun ya terus sifatnya Allah sing paling dhuwur teng Quran niku napa? Ketika Allah nyebut sifatnya piyambak tanpa objek ya, tanpa napa? Objek. Mulane ketika Kanjeng Nabi a'dzamu ayatin fil Quran napa ayatul kursi. Mergo boten nyebut napa objek. Namung Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ndak sing berdiri Orang yang melihat Nabi pasti tahu kalau beliau tidak wajah pembohong. Bahkan lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lesa ora ana sapa Nabi bi ghammazin, kelan wong sing tukang ngritik. Nabi itu gak suka mencela orang lain. Wala ayabin, dan ora wong sing tukang ngelek-ngelek. Nabi gak pernah ngritik orang lain, ngelek-ngelek orang lain. Beliau hidupnya santai, rileks. Idza surra, nalikane ketok seneng sapa Nabi fakaan wajah. Mongko kaya-kaya sak temene wajah Nabi qit'atu qamarin, itu sepotong rembulan, bulan purnama. Wa idza kallama nalikane ngendikani sapa Nabi annasa ing manusa faka annama yajnuna mongko koyok-koyok manen sapa manusa. Manen itu mendapat ya wajanal jannataini apa dan mingkalami sangi dawe Nabi manen ahla samarin ing manis-manise buah. Jadi kalau Nabi sekali ngendikan, orang yang dingendikani seakan-akan memanen buah paling manis. Karena apa? Semua ngendikannya menyenangkan. Kaya kowe didhawuhi Kanjeng Nabi, wis ngendikan sak ngendikan itu semuanya indah. Sehingga ketika kita mendengar dawuh Nabi seakan-akan kita makan buah-buahan paling manis saking. Karena wong mbok omong iku kan tambah pedes, tambah suwe tambah pedes. Ngomongnya nyolu, nyindir, ruwet, napa? Ruwet. Nah, sok ketemu dulur pertama, lho cek eling aku to kowe. Waduh, ribet. Ketemu kanca pertama, cek urip to. Aduh ribet. Nabi enggak seperti itu. Wa idza tabassama nalikane mengsem sapa Nabi tabassama moko mengsem sapa Nabi an mithli habbil ghamam kaya sepadane biji-biji sing indah sing wis pokoke ngoten niku makna murad mawon. Wa idza takallama nalikane dawuh sapa Nabi faka annama durru kaya-kaya sak temene mutiara iku yaskutu ceblok apa dur min dalikal kalam sing mongkon-mongkon dawuh Nabi. Karena giginya Nabi itu putih sekali, itu kalau ngendikan tuh gemerlapan putih seakan-akan ada mutiara yang jatuh. Paham? Nah, gue kan ababmu sing jatuh. Wes ribet-ribet. Wes ora kena dikiasno, nek wis ora kena dikiasno. Sampai kudu mulane bener ono sosial apa? Distancing. Iku jan wajib nak. Iku ora usah dianjurno negara wis wajib ae. Tangi turu rokokan terus ngomong. Waduh iku wis wajib jaga apa? Iya, wajib jaga jarak nah iki. Wa idza tahaddasa lan nalikane ngendikan sapa Nabi fakanal miska mengko kaya sak temene misik ya khruju miyas apa misik min fihi saking lesane Nabi santai iku lho ja'afu karo aitu fa kamartu bifika ini fi fin mereka maknane ngendik apa tutut mulut itu min fihi saking mulute Kanjeng Nabi ya kan misalnya ja'afu zaidin ra'aitu fa zaidin marartu bi fi zaidin berarti min fihi saking ngono maca fi huruf jar piye min fihi min saking fihi ing dalem bocah ora tau ngaji fi ning kene sangka kata famun sing mime ilang oh bocah ora paham malah min huruf jar fi huruf jar iki piye karepe musannaf ya karepmu dhewe piye malah takok musannaf mesti goblok kowe kok musannaf elok-elokno ya ana sing takok ngono piye lek Gus min huruf jar fi huruf jar maksude piye lah maksud tem takok iku ya piye ya eling-eling ya dadi fi ning kene iku famun iku asma khamsa nak mime dibuang dadi karek ja'afuka ra'aitu faka marartu fi fika berarti ra'aitu fan nabi min fin nabi berarti min fi Muhammadin terus diganti domir min fihi sangka mulute Kanjeng dong. Awas kena meni fi huruf jar. Oh, sini waris. Apa sini waris. Wa idza marra lan kali liwatan sapa nabi bitoriken ing dalem siji dalan urifa mongko den kinawuri minti bisa ngene nabi apa ana sak temene Kanjeng Nabi kot marra teman-teman liwat sapa nabi ing dalem torik. Jadi misalnya nabi kok bar liwat musala iki ya liwat musala iki masih nabi serono wong ngerti wah iki nabi bar liwat kene buktine wangi. Ya kok kowe tapi wali aneh, paham? Kalau kowe ngono bantal iki bar digoni sapa wong kan ngerti. Wah. Kan kaya ngono, jadi wali aneh cuma apa? Wali aneh. Wa idza jalasalan alkane pinar sapa nabi fi majlis ing dalam siji tempat. Baqiya mongko ijak potibu wangine nabi fi ing dalam majlis ayaman gam pira-pira dina wa inta ya pasanajan to saiki nabi wis ora ana
Jadi Nabi kok pernah pinarak di sini, itu di sini wangi beberapa hari, meskipun majelis itu sudah ditinggalkan Kanjeng Nabi. Yes kok kue cuma walian ya, Pak. Kebar turun yang bantal, wah orang berikutnya pasti ampun, wah. Karena itu masih baunya itu masih, pulaunya juga masih. Cuma ini waliane, wah nak kue apa? Waliane. Nabi ku wa idza jalasa fi majlisin baqiyati buhu fihi ayaman wa in taghayyab. Nabi sekali duduk di satu tempat maka wanginya di situ masih beberapa hari. Meskipun sekarang Nabi sedang tidak di situ. Soal bariki maca tiba gak nangis kebangetan. Saya kan paham tuh. Paling enggak saat ini paham. Besok lali urusan liya pokoke pas iki paham. Wa yajadul lanten petuki menusake Nabi apa ahsanu tibin api-api wangian wa ilam yakun senajan ora ana sapa Nabi kota toya teman-teman nganggo wangian sapa Nabi. Nabi itu selalu wangi meskipun enggak pakai pewangi. Wa idza masana likane lumaku sapa Nabi bin ashabi antarane pira-pira sahabat Nabi fakanahu mongko kaya-kaya satune Nabi wa al-qamaru rembulan benan nuju misur antarane lintang-lintang sing padang. Nabi kalau lewat itu seakan-akan jadi rembulan. Wa idza banakane madhep sapa Nabi lelan ing dalam wektu bengi faka'annan nasa mongko kaya-kaya satune manusa minuri sangine Nabi ku fi awani zuhri ing dalam wektu zuhur. Masyhur Sayyidah Aisyah itu pernah jatuh sesuatu karena malam-malam enggak ada lampu dan nyeluk, "Ya Rasulullah sini." Iku kena goleki barang. Lah anak kowe sing teko tambah peteng kabeh wae. Jadi enak sampai segitunya saking padangnya wajahnya Nabi. Wa kana lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwata luwih apik bil khairi lan kaapian narihil mursalah timbang angin sing sepoi-sepoi, angin sing sumilir cara coba. Keindahan bertemu Nabi itu seakan-akan kena angin sing sumilir, pokoknya nyaman indah. Wa kana lan sapa Nabi yarfuku iku welas sapa Nabi bil yatim iklan cah yatim wal armanati lan kelan janda. Nabi itu sangat sayang mbek cah yatim mbek janda. Kala dawuh sapa ba'du wasifi sebagian wong sing nyifati Nabi dawuhe maro itu. Ora ningali sapa ingsun ming dilimatin saking rambutnya ngeten limah. Ujung rambut wong Arab nak dereng kok limah. Sauda akang ireng fi khullatin dalam pakaian hamro akang abang. Ya kadang-kadang Nabi juga pakai baju merah, kadang pakai untuk menunjukkan kalau itu tidak haram. Tentu seringnya putih, tapi ya pernah pakai apa? Merah, pernah pakai hitam, tapi pernah loh ya Pak. Pernah untuk menunjukkan jaiz, untuk menunjukkan bahwa itu boleh, tapi tentu aksarunya adalah pakai putih. Ahsana kang lebih bagus min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakila lan tidhawono libadi manis sebagiannya ulama atau sebagiannya wong ka'anna wajhul qamar. Berarti wajahnya Nabi itu mirip rembulan. Ada orang komentar begitu. Faqala moko dawu sabadum bal adwa'u minal qamar. Bahkan lebih cerah ketimbang rembulan. Jadi ada orang komentar, Nabi itu wajahnya kayak rembulan. Masih diluruskan bal adwa'u minal qamar. Nah, kowe kan gak diomong nopo orang luruskan orang ngono luwe elek ngono kan mau walikane tok napa? Jadi ana wong komentar ka'anna wajhul qamar, seakan-akan wajahnya Nabi itu rembulan. Iku cek dilurusno bal adwa'u minal qamar, lebih dari itu. Apa lebih dari itu? Nah, wong kowe kan malah iki elek, ora elek. Nah, kowe kan ngono, iku ora elek. Elek banget. Ora ribet kan walikane tok. Nah, wong kan walikane apa? Aku tahu dibodohi wong iku, dilurusno. Nek kowe ora mau tahu bolak-balik. Jadi orang kalau sadung keliru kan pembenarannya malah ekstrim. Lain Nabi gak wong nyifati Nabi itu seakan-akan rembulan. Itu jadi keliru. Jangan seakan-akan bal adwa'u minal qamar, bahkan lebih terang ketimbang rembulan. Oh, paham ya? Jadi idza lam yakun alikane orang alang-alangi binahu ana ing arep Nabi apa alhuamu mendung. Kata khasya teman-teman liputi ring Nabi apa al-jalalu keagungan. Wa tahalan jadi sempurna ilahi maring Nabi apa kamalu kesempurnaan. Jadi sudahlah bicara Nabi itu sudah semuanya jalal, semuanya agung, semuanya sempurna dan pada titik klimaknya. Wantaha itu pada titik klimaknya. Kalau kesempurnaan nilainya 10 ya Nabi sampai 10 itu. Kalau nilainya 100 ya sampai 100 itu. Jadi wantaha ilaihil kamal. Nah, gue kan gak nilainya itu 10, gue papat telu. Ana sing muni telu ora campur lurus tengah. Ayune sepiro? Papat. Oh, ora telu. Ya kan. Dudur terus apa? Tidur terus. Ya mestinya kan apal Quran iku lanya, sing lali iku 3 ayat. Iki ora sing eling 4 ayat. Liyane apa? Lali. Ini cek masyhur totoane Mbak Arwani Mbak Wahab totoan apik. Aku maca Quran guri sampai 3. Dene kan nganti sakniki kan tradisi pondok-pondok Quran itu kan sak juz salah loro kan. Sesuai diundakno sak Quran salah loro. Paham ya?
Wah, yo ekstrim kan? Bewani, yang mana tak jajal loh. Orang salah separuh. Dulu itu totoannya ya cerita-cerita dulu Mbak Arwani bahwa gitu dari songko sak juz masalah loro dinaikkan 5 juz sampai sak Quran masalah loro. Ya salah ini gue syarat kemanusan apa? Ya gue syarat-syarat ben pantes. Nah, ora salah blas kan koyo sawangane sempurna. Karena ndak niat salah pun pasti wong apal itu mesti spontan salah. Satu bawaan mirip napa? Misalnya juz 1 itu kan wakula bil wawi paham ya. Nanti juz 8 fakula itu kan ada haitsu syi'tuma rohotan, ada yang min haitsu syi'tuma. Itu spontan kan mesti salah kan. Meskipun kita kayak apa berusahanya kan tetap potensi salah. Apa mesti salah anak gue? Apa meneh nek wis mune wa tawa sofi waduh. Ngarepe wati ini gurine kok walasri ya. Wati di wasitu guri-guri kok wa tawa sofi. Lagi ini sudah dimakmum kan bingung sak uni-unimu. Semoga-moga pangeran maklumi sedungane semoga-moga pangeran maklumi. Juga le baca Yasin suwayai fa idahum jamul ladina muhdharun fa idahum qamidun. Jare sing nggo guri wah balik enak. Mangane kapan bolak-balik kan. Muwayai fa idahum jamul ladina muhdharun fa idahum ya akhirnya balik ya hasratan alal ibad. Aduh ribet. Napa? Ribet. Idza aradana likane fayak jizul lisadul balighi qala ba'du wasifi sebagian nyifati nabi sangka kata ba'du wasifina napa ba'du wasifina karena mudhaf nunnya dibuang terus wasifihi mudhaf pada dhamir maro itu ora ningali ingsun qabla istri nabi wala ba'du mislas pada nabi fajizu mongko apa sapa lisadul balighi lisane wong sing nemen-nemen sing ahli balaghah pun enggak akan mampu nyifati kanjeng apalagi sing gak ahli balaghah idza aradana likane ngarepno sapa al baligh ayusia yang ngitung sopo bali fatlau yang kelebihan Nabi. Orang yang ahli balaghah pun tidak akan mampu menghitung kelebihannya kanjeng Nabi saking banyaknya, saking sempurnanya. Fasubhanaman mongko kelawan mau suci zat khoso kang nertemtokno sapa man hu ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mahalli kelan derajat al asna kang luhur. Al asna kang luhur, kang banget luhure. Wa asrolan ngisrono sapa Allah bi iklan Nabi ila qabi kausaini maring jarak mu sak jengkal. Wong kuno maknanya aslinya kausaini itu 2 busur ini. Panah itu kan gini kan, ini ada busur, ini ada busur. Nah ini orang Arab kalau bilang terlalu dekat tuh kayak dekatnya ini dan ini, no? Ya ini kan mini panah kan. Panah ini kan ada apa? Ada senarnya ya. Nah sini sama sini wong Arab darani kausain. Tapi sebenarnya yang dimaksud bukan kausainnya, sangat dekat. Paham ya? Jadi rasa dimana nih pokoknya Allah mengisrakan Nabi sampai posisi dengan Allah itu sangat dekat. Wong Arab namanya apa? Ila qabi qausain. Fakana qaba qausaini au adna. Nah istilah Quran apa? Fakana qaba qausaini au adna. Fa auha ila 'abdihi ma auha. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Au adna atau lebih dekat. Ya, au adna atau lebih dekat. Dari kata daniyun berhubung nakis. Afal tafsirnya apa? Adna azka ahda ya. Wa ayatan wa tasawwa wa ing kanjeng Nabi bil mukjizat lan pira-pira mukjizat ati kang latus kang ora iso dene to ngopo mukjizat. Wa wafahu ono sing wa wafahu kula apale wa wafahu. Apa? Ah itu keliru Kang sing wa wafahu ganti wa wafahu ya. Sing apalan kula wa wafahu kula mergo apal. Nah kowe ora apal dadi enak malah roe wa wafahu ya melok wa wafahu. Aufa ya roh wa wafa ya roh aman napa? Jabane wong kuwe wafa ya ora iskal aufa ya ora iskal. Wong iskal iku kudu roh, ora roh kan iskal. Barokah wae ora roh iku barokah. Penak napa? Penak. Wa aufahu sing kata aufa yufi ifaan kados au ada yu itu iadan. Wa aufa lan nyempurnakno sapa Allah ing kanjeng Nabi. Tapi misalnya naskah wa wafa iso dipaksa, wajane faala, tapi teng masuk akal aufa napa? Aufa tapi iso dipaksa wa wafalan nepati sapa Allah tapi sing gampang ya wa aufa napa aufa wa aufalan nepati sapa Allah ing nabi min khisalil kamali saking sifat kesempurnaan bima lan perkara ya jilu kang agung apa ayustaksa yen to den hitung apa nabi itu diberi sifat kesempurnaan yang terlalu agung untuk dihitung maksudnya ora iso dihitung kaya istilah Habib Ali Al-Habsyi jalla ayyahsurahul ad terlalu besar untuk dihitung maknanya ra iso dihitung paham ya
Wa atolan paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi khamsan ing 5 lam yu'tihinna kang ora paring sapa Allah hinna ing khamsan ahadan ing suci qabla sedurunge Nabi. Nabi diberi banyak sifat termasuk 5 hal yang Nabi sebelumnya tidak dikasih 5 hal itu, termasuk hadiah spesialnya apa? Akhiru suratil Baqarah, akhir surat. Kenapa kok gitu? Karena umatnya Nabi sebelum salah iku wis gawe emozi mbek pangeran. Ya Allah, setiap saat saya salah jangan langsung kasih sanksi loh. Ini harus ada kesepakatan. Kan enak. Manusia itu kan potensi salah. Apa mesti salah kok kowe? Mesti salah. Lah iku wis kontrak mbek pangeran la tu akhidna innasina. Jadi kalau kowe mondok kalau bang kiai ini, Pak Yai, kula manusia biasa loh. Kapan-kapan nak salah coba yang, oke, deal. Lah itu umat Nabi itu hubungan mbek pangeran ngono. Ya Allah, saya ini potensi salah. Suatu saat saya salah, jangan langsung adab loh. Lalu enaknya Allah muni yo. Jadi apa? Makanya sangat spesial akhir apa? Baqarah. Mulane mbek kiai-kiai digo tahlil maksudnya iku ben apal, itu surat spesial. Akhir apa? Baqarah. Sehingga alhamdulillah sing tahlil ora paham, sing kritik ya ora paham. Sajane itu luar biasa. Malane dienggo apalan ku ben ngerti. Lho coba wak luar biasa piye. Kita ini potensi salah, bahkan pasti salah. Terus kita ini kan ya kok mau lah. Terus gue perjanjian mbek pangeran Rabbana la tu'akhidna in nasina aw ya Allah jangan langsung azab kami kalau kami setiap saat lupa atau salah. Jadi itu ibarat kamu dagangan sama seseorang saking akrabnya terus bilang nak ono keselipe 10.000 atau keselipan 1 gram 2 gram minta dihalalkan. Terus dibilangkan iya kan terus enak urip itu gak terlalu formal apa? Gak terlalu formal. Nah, hanya umatnya Nabi yang diberi hak demikian sama Allah. Sebelum salah, wis gawe emozi kalau setiap salah jangan langsung main adab. Paham ya? Kayak kowe nak rabi, pertama rabi yo Dik kapan-kapan nak kurang ngono aja langsung aku usir. Wah. Suatu saat kurang tenan. Wah, itu kan yo aman sesuai perjanjian. Ya tapi nak keseringan itu diusir ribet. Kan banyak kan orang ya seperti itu kan luar biasa ya. Apa Rabbana la tu'akhidna in nasina wah. Jadi termasuk 5 hal yang spesial dari umatnya Nabi apa? Saya diberi hadiah akhiru suratil Baqarah, akhir surat Baqarah. Itu perjanjian bahwa setiap saat umat ini salah tidak akan langsung diadab kayak umat-umat sebelumnya Kanjeng Nabi. Kaum Lot salah langsung likuifaksi, ini salah langsung kena soihah, ini salah langsung kenapa. Tapi umatnya Nabi masih banyak diberi jeda, apa? Diberi jeda. Bahkan kan luar biasa. Mereka kontrak ya Allah la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Akhire potong utang. Ono iso nyaur sepuro. Waduh, jebule ra iso nyaur tenan wae. Ditagih ya angel kontrake wis. Nak ra iso sepuro. Tapi itu luar biasa memang apanya perjanjiannya Allah dengan umatnya Kanjeng Nabi dan ngendikane Kanjeng Nabi dan setiap itu Allah ngendikan na'am. Allah dan setiap itu Allah ngendikan na'am. Itu kan ada 3 kalau enggak salah. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Itu harus waqaf. Karena Allah sempat jawab na'am. Apa? Terus Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Jangan kami kasih beban sebagaimana engkau memberi beban sama orang-orang dulu. Orang-orang dulu itu kalau bajunya najis itu harus digunting. Kena baju andalan entek baju. Kalau kita sekarang hanya dicuci. Nah itu terus Allah aja bilang na'am. Terus terakhir Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Terus Allah juga bilang na'am. Nah kalau wa'fu anna itu sudah normal. Nabi-nabi sebelumnya juga wa'fu anna wa fir'anna warhamna itu. Tapi yang utama yang 3 ini. Paham ya? Dan itu semuanya dijawab oleh Allah na'am. Terus luar biasa. Nah, supaya umat itu eling baik kiai-kiai dimodifikasi jadi tahlil. Hele saing tahlil alhamdulillah ora paham, sing kritik yo ora paham. Ya wis donya zaman akhir ben. Nah wis sing paham ya ora usah mlete. Paham lagi saiki kok mlete. Mu ilmu anyarane kok kok mlete. Pantes mlete ra aku sing roe wis suwi. Ya biasa wae, wan bar ngaji biasa wae. Terus ngemis, rokokan biasa wae. Ya biasa wae napa. Tapi ilmune sing luar biasa. Aja biasa sak ilmune wah ya ribet to. Ribet. Jebule biasa tenan sak ilmune wah ya. Tiang niku kedah seneng. Terus mboten angsal tiang Islam mboten seneng. Kula dadi kiai nak guyu luwih banter timbang Mas Arwani. Ora oleh kula susah. Nak kula susah jadi presiden buruk wong trauma dadi napa? Kiai.
Jadi kalau haram guyu sak ngisor ya Mas Arwani. Kudu afrahu minhu supaya wong ngerti nak kiai lebih bahagia dibanding DPR. Terus ayo kula pol senenge niku pol. Sekolah anut terus pokoke anut kiai-kiai riyen, anut ulama-ulama riyen niku bener-bener seneng. Nak sampean ra seneng niku repot. Wong ra wani dadi kiai, ra wani dadi habib, gak wani dadi wong apik. Mergo wong apik ora kepenak. Terus kudu seneng. Sehingga iman tertinggi itu dia seneng, ridho itu seneng banget. Kalau bantu beberapa santri teng mriki kalau niat tarbiyah teng santri-santri. Sedanten redaksi tentang maulid. Kalau pilih beberapa. Asyroko jadi mencorong. Kenapa tidak milih kata anaro? Kalau anaro itu padang tapi sudah menyengat. Kalau asyroko itu padang tapi enak. Kira-kira jam 8-9 sehingga beliau memilih kata asyroko. Dulu Syekh Abdurrahman Ad-Dibaghi milih kata asyrokol badru alaina karena al-badru itu simbol kesempurnaan. Itu juga baik. Tapi Sayyid Ali milih al-kaunu karena yang harus senang dengan kelahiran Rasulullah SAW itu semuanya, bukan sekedar rembulan. Itu pilihan-pilihan kata berdasar isyq, berdasar dzauq. Yang al-badru karena mewakili kesempurnaan, simbolnya adalah Lailatul Badri. Al-kaunu mewakili hakikat bahwa hadal kaunu kulluh yafrah bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kemarin disuruh sama Gus Yasin Putra Bambun untuk ngisi maulid di dalam beliau. Saya menerangkan bahwa orang itu harus senang. Kata Sayyid Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman angkarol maulida faqila lahu, misalnya limada tafrahu bi maulidin nabi, apa bisa menjawab? Misalnya kita punya anak, saya beri contoh, punya anak keriting, wireng, gendut, raine kok bapake lah kira-kira gitu. Iku wae diakekoi seneng kelahiran anak, padahal prospeknya enggak jelas. Sok ben nakal ta ora kok bapake ora jelas, iku seneng. Lho iki lahire nabi diseneng-senengno kok dieskali. Artinya ya Maulidu hadan nabi ini jelas al-maktub membawa sa'adatut daren, pasti membawa sa'adatut daren. Loh, wong seneng kok disoal, itu pakai logika apa? Anak kita yang lahir gak jelas masa depannya aja kita seneng. Kira-kira ngoten logika maulid. Sebab itu redaksi seneng itu ekstrim tentang beberapa teks. Sehingga diredaksikan fatrobu ya halal masani. Toroban itu seneng yang agak kaul, agak berlebihan. Sebetulnya di kamus itu ya agak-agak joget maknanya toroban, tapi kalau tak maknanya gitu masa kiai-kiai joget kan ribet ya. Tapi toroban itu senang yang sudah tidak terkendali. Jadi toroban itu al-faroh yang melahirkan gerakan tubuh, itu torok. Makanya di situ tidak dikatakan fafrohu tapi fatrobu. Jadi senang yang sampai melahirkan gerakan tubuh. Ya halal matani terus. Fahazarul yumni gharrat. Mongko tai peparing sing serba barokah. Yumnun ini maknanya kanan. Orang Arab dalam balaghatul Arab, kanan itu simbol kebenaran, simbol keberkahan. Sehingga ketika kebenaran disebut ashabul yamin, ketika salah disebut ashabus shimal. Jadi itu ibarat yang luar biasa. Fahazarul yumni, apa yang dilakukan Nabi itu semuanya berkah. Termasuk ketika Nabi milih amal yang mafdul, yang tidak afdol. Misalnya semua orang itu tawaf itu musyatan, semuanya berjalan. Teorinya al-ajru bi qadri ta'ab. Tapi Nabi itu enggak. Nabi justru tawafa raqiban. Nabi tawaf itu secara berkendara. Dan itu menjadi berkah bagi kita. Karena yang tawaf pakai kursi roda karena uzur itu menjadi punya referensi karena Nabi tawaf raqiban. Andai kan Nabi saat itu ikut masyian, maka kita bingung cari referensi bagaimana ketika kita tawaf harus berkendara. Sehingga Nabi pilihannya mafdul saja menjadi fadil, fadil menjadi afdol, semuanya berkah. Bahkan saya pernah bikin statement, andai kan Nabi Isa sholat khusyuk dengan Rasulullah SAW makan biasa, itu kualitasnya itu bagus Nabi makan. Kenapa? Nabi Muhammad jadi Nabi itu setelah Nabi Isa karena baiknya, saking baiknya dituhankan. Jika Nabi untuk melawan nafyur rububiyah an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dan memaklumatkan bahwa innama huwa abduhu wa rasuluh, itu kalau makan diperlihatkan. Nabi itu kalau dahar kadang di depan rumah.
dan tidak pati-pati priayi gitu. Yakulu kama yakulul abdu. Dan itu sengaja. Sehingga ada orang fasikoh liwat. Ahadalladzi yas'umu annahu nabiyyun yakulu kama yakulul abdu. Ini tahu orang yang klaim jadi nabi. Cara makannya kok enggak priayi, kayak makannya abdun. Si perempuan tadi maknani abdun itu budak. Tapi Nabi santai saja ngetikan ayu abdin a'badu minhu. Ya memang saya budak terbaik. Muridan bidzalika annahu abduhu wa rasuluh. Itu kata para ahli tafsir, dikatakan gerakan seperti ini penting bagi seorang Rasulullah Muhammad SAW yang beliau jadi nabi setelah kecelakaan Isa dituhankan karena terlalu khusyuk. Nah, kalau bagian riwayat yang bagian gak khusyuk ini karena jadi yang khusyuk ge monggo, yang gak khusyuk kados kula ge monggo, itu ada referensinya lah. Sehingga Allah kadang muji nabi itu sederhana. Nabi itu siapa? Orang yang makan. Ini bagi pengkaji tauhid dan tahu sejarah, makan itu penting sekali. Karena hanya dengan cara itu orang nggak akan diduga sebagai Tuhan. Nah, di sini ketika Allah muji Nabi Isa, mal masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qabli rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulanit ta'am. Coba kalau Anda jadi orang alim, misalnya ketua MUI atau ketua NU, terus dipuji kiai ini tukang makan, itu pasti tersinggung. Mbok ya dipuji tukang qiyamul lail tadalail kan keren, ini dipuji hanya sekedar makan. Seorang rasul dan beberapa rasul bahkan kadang Quran mujinya hanya gitu. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Tapi makan di sini beda dengan makan kita. Kalau makan kita kan kepengen wareg, kepengen gendut, kepengen kuat, mbok kuat apa ora ros pokoke. Makanya Nabi itu beda dengan kualitas yaitu nafyur rububiyah dal al-i'lam bi annahu abdullah wa rasul. Jadi Nabi gerakannya itu sholatnya ya ibadah, makannya ibadah, goyonya ya ibadah, gojlokannya juga ibadah, diamnya juga ibadah. Itu disebut fahazarul yumni gharat. Gharat itu maknanya juga nyanyi. Gharat itu rengang-rengang nyanyi. Jadi kalau subunas pokoknya seneng tenanan, seneng banget. Walana busyron apa bisa'din mustamirin laisa yanfat haitsu utina atau an jama'al fakhral mu'abbad. Jadi walana lan iku berhak kedhi kita al busyra ta seneng bisa'din kelan kebahagiaan sifatnya sa'din mustamirin kang abadi. Laisa kang ora ana apa sa'du iku yanfatu ilang apa sa'du haitsu utina atau an jama'al fakhral mu'abbad. Jadi ketika muji Allah ya gitu. Fali rabbi kullu hamdin jalla ayakhsurahul idhabana biwujudi Mustafa al-Hadi Muhammad. Ada yang meredaksikan Sa'ada Abdun Kotamal Lawan Jala Andul Hazinu. Ada yang meredaksikan Bushrolana Ninal Munazaral Ana Wafal. Jadi kalau mau lihat kok susah itu gak boleh. Apalagi tarian terus wong susah itu gak boleh. Tapi nak berkata enak juga gak boleh karena harus seneng gitu. Jadi ini udang ini tadi tak gosok saya ini keluarga sini, mbah saya lahirnya di sini diutang jadi ngirit mungkin tidak tahu saya. Tapi bagus, saya juga gak arep-arep ini kan malah saya dosa ini kalau. Tapi saya ini cerita yang penting itu seneng ini penting. Saya sering didhawuhi bapak saya ini teman akrabnya ya keluarga sini ya teman akrabnya bapaknya Mas Arwani. Bapak kula nu nak ana wong ngaji nangis iku ngritik. Kata beliau tuh, suwang neng omah sutange akeh mipir BKB digadekno pas ngaji ditangis pisan jare gitu. Ngaji kudu seneng kata beliau. Teori beliau itu sederhana. Orang sampai maksiat tuh karena cari kesenangan. Sehingga kalau taat itu tidak pengganti kesenangan maksiat, maka akan taatnya akan tertandingi dan terkalahkan. Itu teori maksudnya sampean anu te monggo ora ya kok bangetan maksudnya. Sehingga orang ibadah itu harus senang. Itu coba nazuman yang sering dinasihatkan Habib Syekh itu. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Andaikan tidak dengan ajaranmu ya Rasulullah, kita ma toba aisi, hidup kita itu tidak nyaman. Dan eksistensi kita juga agak jelas. Coba andaikan tanpa Rasulullah SAW, kita minum mengatakan ini segar, habis makan bilang ini wareg, ini sate enak. Itu al-kuffar yaquluna dzalik wal munafiq wal fusaq yaquluna dzalik. Bedanya apa coba? Tapi barokahnya tarbiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naqulu linataqawwa 'alal ibadah wa nashrab linataqawwa 'alal ibadah. Beda sekali. Makanya Imam Ghazali kalau ngeritik itu, kalau kamu bangga bi kuwatil jima, kata Imam Ghazali kalau cerita
Ayam lebih kuat ketimbang Anda. 1 detik, 2 detik sudah berani lagi kan. Kalau Anda bangga dengan aksaratul akli, al-jamus aqwa minka. Kalau bangga dengan kekuatan fisik, banteng luwih kuat timbang kowe. Terus cerita-cerita afdalul basar, afdaliyatul basar adalah ibadahnya. Sehingga Nabi ngendikan, ya sudah. Nikmatnya orang mukmin itu apa? Qiyamul lail. Syarafu apa? Istighra'u anin nas. Lah ini tarbiyah-tarbiyah menjadi kita bahagia. Jadi ini harus dilatih. Wala taron nam tu fi sholati. Bahasanya itu lan ora rengeng-rengeng isun fi sholati. Jadi sebenarnya kalau sholat itu ya disunatkan agak-agak nyanyi gitu. Tapi jangan nyanyi kayak Habib Ahmad nanti. Nanti kalau nyanyi gitu ya batal sholatnya karena ya, terus rebangan. Tapi harus ada tarunumnya, harus ada nyamannya, menikmati. Saya tuh kalau sujud itu tak nikmati. Karena ketika nanti saya ketemu Allah Ta'ala, kenangan terbaik saya karena di bumi pernah sujud. Jadi sobat nak disuting kabeh, mangan molo-molo ngombe rokokan itu kira-kira ya rada isen lah gitu. Tapi kalau pas syutingan, pas sujud kan keren. Apamane misalnya DPR syutingan terus turu diding-diding kan gak keren itu. Jadi artinya ini katanya Habib saya wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Jadi intinya harus senang. Mengkulan kalau seneng yo latihan Mas Arwani. Aslinya ketok ya seneng Mas Arwani, gajine luwih akeh, tapi kula tetep luwih seneng. Jadi kalau suwun sing kiai-kiai desa kabeh kudu seneng. Suwe-suwe seneng. Sehingga gak jadi presiden buruk orang soleh iku ndadekno trauma susah. Haram kok susah. Nah di sini kualitas qauluhu ta'ala ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Karena senang ini penting. Untuk jadi wali itu harus senang. Jadi ini jelas ya, niki mun nampun kata-kata mari bingung kula piyambak nggih ora pati wani matur ning ngarepe Habib Ahmad niki. Lah dikongkon dadi ya nurut mawon ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.